Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi asé, itará dá Rohingyar átiyar dóijje dé ARSA loi mukabela óiye dé héçe uggúa Rohingya cóhid óiye dé iínor dá RSO ye Bandorbonor mazé uggúa maiyafuaré rep goijjé buli hoi Mogor midiya ókkolor torfóttun golot information ókkol féladde híinor dá ar híinor mazé RSO r torfóttun juab diyé dé iínor babote ar Mongdur mazé ziín ziyólottú eri diyé dé híinoré bon gorí diyé dé héttu kessú eri diyé dé iínor babote hoiyúm buli acá. Ziín Arkanot Mog bagiye Rohingya koumor uore hódor baré zulum ókkol goré, Rohingya sára zomin banaibólla kucíc gorédde, iínottún hefazot goríbolla ziín niki Rohingya koumor nojuwan ókkol miliyóre Mog bagir hélaf larái elan gorónor baade din bodin Arkanor mazé larái ókkol soledde héçe becá-becí Rohingyar fuain ókkol ó cóhid ór ar Mog bagi yó becá-becí moredde yíanor yó héndilla hóbor mutabek zana za. Ehá ziyán Búdidongor mazé 13 tarík November 2025 or din binna zibá uggúa Mog bagir loiyóre mukabela óiye, mukabela híbar mazé becá-becí Mog bagi ókkol moijjé, ar moijjé dé hítarar saman ókkol feñçaibar somot uggúa Rohingyar mujahed zibáre ar hodún Mog bagir modot aiyé dé hítarar torfóttun hámla gorónor zoriya cóhid óigiyoi buli hoiyóre endilla WhatsApp or mazé hoódde dahá zar. Ar zibá niki cóhid óiye íbar nam Háfez Enayetullah, Búdidongor Bogoli hoiyóre ziyán fara asé yíanor buli hoiyóre yó zana giyé. Ar híba kemp or mazé, Camp 4, Block C1 or mazé táke, ar híbattún 500 foijjonto fua asé endilla hoiyóre yó zana giyé. Kintu íba cóhid óiye dé híyan hondilla gorí cóhid óiye, hondilla larái óiye, iínor babote ARSA r torfóttun honókka dá information share no goré dé hísafe, kanuni torika loiyóre elan no goré dé hísafe, yíanoré añárar torfóttun confirm goríyoré no farir. Onorár torfóttun híanoré investigation gorí malumat loiba buli añára DVR News or torfóttun acá gorí. Baade ziín niki Rohingya Solidarity Organization asé, itará Bangladecór Bandorbonor ziín niki Gozzingga Kulasi hoóde íkkar murár bútore sara loiyé, itará éçe gáñthi banaiyóre training ókkol de, ar héçe zaga loiyóre aijja bout bosór foijjonto táki aiyér dé zaga híinor mazé endilla ziín niki Bangladecí Mog ókkol asé dé hítarar uggúa ziín niki Mog bagir ódode manúic ókkol buli hoiyóre tará kessúye hoór, kintu Bangladecór fara zaga ziyán Bandorbon Keraing asé, Naikkonsuri town or mazé ARSO r torfóttun uggúa dhaine Bangladecór mazé Tansenga buli hoiyóre hoóde héndilla uggúa maiyafuaré rep goríbolla kucíc goijjé eén hoiyóre Mogor midiyattú dá zibá Bangladecór fara zagar Hill Voice buli hoi news asé, íbar mazé leikké dé yíanoré dahá za. Novemboror 12 tarikká házinna 5-6 baze ziyán Naikkonsuri town asé, yíanottún Hátimafara ziyán niki asé, yíanot góror mazé biyá ódde zibá uggúa dhaina maiyafua, Tansenga maiyafuar zíyor uggúa biyá ódde héçe maiyafua híbaye bazarottún cisbis ókkol kiniyóre aibár sommari, ziyán niki Jamatali buli hoiyóre sóra asé, yíanor mukkót mari ARSOr membar 15 zon foijjonto aái híbare tíyagaráir bolazuri goríbolla kucíc goijjé, endilla hoór. Baade héndilla goríbar sommare e Biyammare zadde Mog zati 10 zon foijjonto, Mog 10 zon Biyammare zadde hítara mabola híinore dettót dikké maiyafua híbare itarar torfottún eri diya ar maiyafua híba dáiye goi basi faijjé, endilla hoiyóre bana uthi ziyán asé yíanore goijjé. Eha zettómmare ARSOr membar ókkole endilla goijjé, ítara din 15 zon asé, ítarare tuáñra kiyór manúic, hoçiyar manúic en hoiyóre Mog zati íne fusár loiyé bar añára ARSO en hoiyóre juab diyé buli hoi. Baade Bangladecór din niki 34 lombor BGB théying asé, ítarar torfottún héçe tarare zaga loiyóre, yáni king banaiyóre, king lek goríbolla zimmadari diyé, endilla hoiyóre tarar torfottún juab diyé, endilla hoi tara elan gorér. Baade zibá niki dhaáine maiyafua asé, íba basonor baade ziín niki Simbaen Union ziyán niki zaga asé, yíanor zimmadar ókkolore, zibá zimmadar Rupan Boro buli hoi asé, íbare thain gorónor baade íbaye juab diyé dé, ARSO hoóde híin añárar manúic, tuáñra hítarar loiyóre nizam mari tágo, ulda fulda nohoiyó, mabola yían bútorgua taiyóre uzu gorí felo, endilla hoiyóre juab diyé buli hoi Hill Voice or mare leikké dé yíanor yó zana giyé. Eha hítara dhoilla bodhoilla nathok ókkol goré, honó zon muntu boille hítara eén goittó saiyé, military yó muntu boille endilla goittó saiyé, rape goittó saiyé, endilla hoi dhoilla bodhoilla nathok goré dé híinore Mogor media ziín asé ítara agagura fela. Baade iínot ziín niki RSO asé, ítarar torfottún statement lekiyóre ekkada juab diyé dé endilla yó dahá giyé. Ziín golot information ókkol siyasi faida hásil goríbar ziín propaganda ókkol feladde ehónor haftar mare asé, iínore añára inkar gorír, ar endilla bana uthi ziín niki report ókkol asé, iínor zoriya añárar moksod, añárar identity, añárar ziín niki mabola ókkol asé hamor, iínore añárar kanun, añárar izzot, deri foijjonto mehénnot gorí aiyér dé iínore dá borbad dibar tarár moksod loiyóre goijjé. Yíanolla ARSOr torfóttun añára ziín mehénnot gorí iín kanuni ar izzotor sáte gorí dé, añára Ruáingga koumor izzotolla, ókkolla, ar ziyata táibar, ar Ruáingga koumore hefazot goríbolla, ar azadir sáte nizor zominor mare wafes loi zaibolla ham gorí dé ziín duniyar kanune furafur ejazot diyé. Yíanolla ziín niki añárar hélaf endilla mabola iínor mare añára bazi así buli hoiyóre hoódde híinor dá bidecór organization ókkol loi añára furafur taalukat así hoódde iín sorasor misá, añára loi bidecór organization loi honó taalukat nái, añára iínore reject gorír buli hoiyóre yó elan goijjé. Ar héndilla global extremist actor ókkol loiyóre añára honóttor mare taalukat nogorí, ar héndilla muntú yó nogoríyum, añárar ham ziín asé híin kanuni hók loiyóre ham gorí dé, yíanolla ziín propaganda campaign asé, iín bos bana fozzat baraibólla dá, Ruáingga koum hoóde híin insán no, ar ítara januar ókkol, Arkanottún sáf goríyóre zulúm gorí hótom goríbolla, ar hótom goréde híin kanuni torika loiyóre hótom goijjé dé yían sabut goríbolla, Mogor torfóttun ar duniyar ziín kessú media ókkol asé, ítarar torfóttun kucíc gorér. Yíanolla añára zedún niki journalist sordar researcher ókkol asé, ítarare héndilla mabola iínore lela gorí, héndilla confirm gorónor baade media mare tulíbolla dorhás gorír, eén hoiyóre ARSOr torfóttun elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Eha, ziín niki RSO asé, ítara mabola iínore elan gorér ar inkar gorér, kintu tará bodnam inottún basibólla tarattún endilla Arkanor zominor mazé zoonnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoór, kintu fara zagar mazé fozzat ókkol ódde híanolla buliyóre taráre Bangladecór border guard hísabe mokoror gorí raikké de híanolla tará Ruáingalla ham no gorí Bangladecólla ham gorér endilla yó kessú kessú Ruáinga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ehá ziín Mog bagi asé, itará din bodin zulúm ókkol gorér, goitté goitté endilla héttun kessú zulúm ókkol luwaibólla buliyóre ar kada bálai goré fán goríyóre Ruáinga ókkolólla buliyóre goríyóre dahár diba Thaime Naingor zonomdinor mazé endilla Ruáinga Mongduttún 25 zon foijjonto eri diyé endilla hoiyóre tarár torfóttun elan goijjé, elan goijjé de héttun saádde óite gilé 25 zonor mazé ziín Mog bagi asé hítara beggílinoré ziyán niki Mongdor 4 mailor gáñthi asé, yíanor mazé toitta bon goríyóre aijjé ar tarár femili egana gucí ítarattún kessú kewoñcó ókkol, yáni ki kessú wadanama ókkol sain gorá baiyé, sain goríyóre etodin foijjonto bon gorí aijjé, kintu goto fóru, goto hailla kessú Ruáinga ókkol 19 zon foijjonto Ruáingare tará eri diyé, zen taráttun egana gucí asé. Kintu baki só zon ziín Ruáinga asé, íinoré ódode 4 mailor gáñthir mazé toitta bon goríyóre aijjé, kiyólla hoilé tarálla buliyóre honíkka geranti doiya nái, ar tarár egana gucí ziín asé híin Mongdor mazé nái, ítara nizor górbari felaiyóre Bangladecór sára loi de híanolla, ar hítarar honíkka zimmadari nolor, kintu Mog bagiye hoilde farar óuciyomiye zimmadari loilé eri diyum endilla hoilé yó, farar óuciyomiye ehón zimmadari loilé yó tará eri noder. Ehá tará ziín niki só zon foijjonto rakí diyé héçe bútore ziyán Onse Pen hoó, yíanor furan uggúa Abdussalam hoóde híbar fua yó duwá asé hoóde yíanor yó zana giyé, tarár femili ziín asé híin Bangladecór mazé giyé goi. Ar ítarattún razinamar ziín niki wadanama ókkol asé, zimmadari luwa, iín honíkka loiya nái de yíanolla taráre eri noder buli hoiyé. Kintu ziín niki eri diyé 19 zon hítarar hálot sailé, tarár hálot beca beci betala, ar tarár gaa gottor saádde óite gilé kessú théngor gujjalittún foñsi giyé goi, fiçór mazé luwar rod ókkol maijjé de endilla beca beci zulúm ókkol goijjé de, ar endilla beca diya cókti komzur ói giyé goi, tarár hálot deké de óite gilé tará maincór uzu dhorai dhoraiyóre saá, ar endilla cókol yar age accíl de híin loi ehón loi beca beci forok ói giyé goi, taráre endilla ziín niki Nazi Hitleror zomanar mazé zedún niki ziyólor mazé zulúm ottasari ókkol goittó, héttun aró bec goríyóre goijjé de híanolla buliyóre taráttun normal zindigi gorí aiyón beca beci muckilati hálot loiyóre samna gorá foribó buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá ziín niki Bangladecór mazé asé de Ruáinga hítara yó ehón beca beci dukkór hálotot, ar endilla hálotor mazé ziín Ruáinga ókkol asé ítara haçahaçi maramari híin no tákile yó ehón kemor mazé beca beci kidnaping ókkol gorér, ar ziín niki bidecóttu táiyóre zodiyóre manúic ókkol endilla haça baito mara baito de iínoré tíya gorónor baade endilla ehón organization ziín asé, iínor dormiyanir mazé kessú endilla matamati ar criticize goragori ódde yíanor yó dahá zar. Ar endilla beca diya Ruáinga ziín niki lekáfora goijjé, ítara resettlement program loiyóre oinno decót zaibolla dhoilla bodhoilla nathok ó gorér, fúañti fúañti beca diya zargói de yíanoré dahá zar. Ar kessú Ruáinga ókkol añárar zomin eri nodiyóre endilla eçé bañcár mazé zindigi bór tái no faijjum, añárar zomin añárattún mehénnot gorí luwa foribó buli hoi hítara yó endilla kucíc gorédde asé. Ehá Bangladecór mazé muúntu zibá uggúa niki bút óibo, ibáre borbad dibolla buliyóre zibá niki Cek Hasina asé, ibár zedún follower ókkol asé, ítara decór mazé hás goríyóre lockdown gorí fozzat ókkol goríbolla buliyóre kucíc gorér, kintu zibá Election Commission asé, ibár mazé Awami League hoóde híbare kobul no goré de yíanolla íba bútottu baáir giyé goi. Ar zibá niki Cek Hasina asé, íbaye hoódde aññí honó hosúri no gorí, aññí endilla decór mazé cánti banai raikkí, endilla hoi hoi bodhilla ókkol hoór. Baade endilla lockdown goijjé de héçe, ziín niki Sitangor fulic asé, Sitangor Fulic Komicnar Hasib Aziz óde ibár torfóttun fulicoré ódar diyé dé, ze dún óbou goi, ze óbou goi, rastar maré endilla átiyar loi fáyar goríbolla yáto átiyar dóijje dé, héndilla dekó dói dekíle, warrant sára, ódar sára dekíle mottor guli maró, héen hoóiyoré íbar torfóttun shoot on sight buli hoóiyoré ódar fas goijjé, ar 72 gónthar bútore endilla hámla goríbar mouka gorédde itaráre edda borbad de félo, endilla hoóiyoré yó hoór. Ar Dháka mari yó becá-becí endilla BGB ókkol, armi ókkol tainat gorí diyé, ziínoré lockdown Awami Lige goijjé dé híanolla fózat no fán, agagura zendilla pablik asé, itarár sefti sikiuritire military torfóttun endilla kontrol goríyoré zaibo buli hoói endilla Bangladecór hóbor mutabek zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla bóliyoré becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé gíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gíle share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.